Primeiru-Ministru destaka vizaun no kontribuisaun Timor-Leste nian ba ASEAN iha palestra públiku ne'ebé hala'o iha Singapura. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tersa ne'e partisipa palestra públiku ne'ebé hala'o iha Hotel Pacific Singapura, no destaka vizaun no kontribuisaun Timor-Leste nian antes no depois sai membru plenu ASEAN. Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay ne'ebé akompaña Primeiru-Ministru iha palestra públiku ne'e haktuir, Kay Rala Xanana Gusmão hateten Timor-Leste sei oferese ba domin pás no estabilidade ba ASEAN. Señór Primeiru-Ministru halo lecture ida sobre vizaun Timor-Leste nian saida antes tama ba iha ASEAN ho depois de tama ASEAN. Timor-Leste nia pozisaun hanusá, saida mak Timor-Leste bele kontribui ba iha ASEAN. Imi hotu hatene haree fórum ida-ne'e, fórum ne'e mai husi ema barak tebetebes, la'ós universitáriu de'it, la'ós profesór doutór sira de'it, maibé mai mós husi embaixada de sira lubuk ida, liuliu husi peritu sira husi fronteira marítima ne'ebé-ne'ebé nian barak tebetebes. Profesór lubuk ida iha ne'ebá. I diskusaun ne'e ha'u sente katak ha'u rasik sente onra, haree katak Primeiru-Ministru nian lecture ne'e furak tebetebes, alende ne'e ko'alia klaru tebetebes pozisaun ita-nian, ne'e ka lae, tama ASEAN tanbasá. I pergunta ida de'it maka ha'u kapta husi ema nian kuaze na'in 10 ne'ebé mak husu pergunta ba Primeiru-Ministru, nia husu dehan katak saida maka Timor-Leste bele kontribui ba iha ASEAN, depois ita tama ba iha ASEAN. Primeiru-Ministru dehan katak ami rai ki'ik ida. Ami aprende hahú husi zero, ami mós ukun an husi zero, to'o ohin loron ho faze ida-ne'e. Maibé ami hanoin katak Timor bele oferese ida mak ne'e. Ami-nian domin, estabilidade, no mós pás ba iha rai, rejiaun nia laran. Ne'ebé Timor mós sente katak onra ho kontente, i agradese ba ASEAN tomak, ne'ebé mak fó ona suporta maka'as mai Timor bele sai membru ba ASEAN iha Outubru mai. Kalbuadi Lay mós agradese ba governu Singapura ne'ebé kompromete nafatin atu apoia Timor-Leste kona-ba kapasitasaun iha área ekonomia, finanseiru no seluk tan, antes no depois Timor-Leste sai membru permanente ASEAN. I Singapura komprometidu katak hahú husi agora, to'o depois de adezaun de ASEAN mós, sira kontinua fó kapasitasaun ba ita-nia ema sira liuliu iha área ekonomia, finanseira, ho tan sira pela primeira vez, sira mós oferese bolsa estudu ba ita-nia estudante sira bele bá eskola iha Singapura. Ne'e mak rezultadu ho Primeiru-Ministru ninian. Enkontru Ministru Negósiu Estranjeiru ASEAN ba dala 58 foin lalais ne'e deside ona katak Timor-Leste sei sai membru permanente ASEAN iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e. Fó-hanoin fali katak Estadu Timor-Leste hato'o pedidu formál atu sai membru ba organizasaun rejionál ASEAN nian iha tinan 2011. Agostinho da Costa, GMN.